Hola a todos, ¿cómo están? Bueno, espero que estén muy bien, que estén cuidándose, cumpliendo con el aislamiento y no se olviden de lavarse las manos, ¿sí? Bien, hoy vamos a hacer un valero, ¿sí? Para esto vamos a necesitar una botella de plástico, pegamento, témperas, un hilo o lana, o tanza también, lo que tengan en casa, y ya sea una pelotita, un corcho o una tapita de plástico va a estar bien. Con la botella la vamos a tener que cortar, ¿sí? Yo acá la corté de unos 15 centímetros y una vez que la cortas con un cuchillo, tengan cuidado con esto, después lo van recortando con la tijera para que no quede filoso y no lastime. Le pueden hacer formitas o lo pueden dejar recto como hice yo. Bien, yo acá ya decoré mi botella, le hice con pegamento un zigzag y le puse brillantina. Pueden pintarlos con témperas, con fibrones indelebles, lo que tengan. Siempre antes de arrancar preparen el espacio, pongan diarios si van a usar témperas, ¿sí? Si van a usar brillantina, algún platito para que caiga la brillantina sobre el plato y demás. Estén atentos a eso. Y el corcho yo lo pinté de color rojo para que lo puedan, se pueda ver y llamar mucho la atención cuando yo esté jugando, ¿sí? Esto sirve para, llevar el foco de atención a la pelotita y en caso de no ver muy bien, de tener baja visión, también va a ayudar. La cuerda es una lana color verde que también ayuda a hacer contraste y eso está bueno. Lo que hice fue atar en el corcho nada más, le voy a cortar ese sobrante. Además del corcho pueden usar la tapita de la gaseosa, armar una pelotita con papel y envolverlo con cinta para que no se desarme, ¿sí? Con lo que tengan. Y acá hay dos opciones, o le hacen un agujerito a la tapa de la botella y por ahí introducen el hilo, o hacen lo que voy a hacer yo, más fácil, que es meten un poquito y tapan y listo, ya lo tenemos. Bueno, espero que les guste, que lo hagan y a jugar. Un beso a todos.